ও লাস্ট পর মে বয় উঠলে কল স্মাডিং স্মাডিং এর হ্যাঁ এই আসা কি করে দিলে না হে সুদুন কি খবর সবরে ভাল না ভালে ন ভাল হব লাগে তো আজি মানে মই আহিছুম দম মানে মোর জায়গা লৈ আও মোৰ লগত আছে এফালে মিছ হাপাং খাতি তো মই মানে আজি টুডে আই এম দ্য রেসিপি সো ওয়েলকাম টু মাই রেসিপি ভিডিও আজি মানে মই মানে ভাবি আছিলোঁ দেই কি বনাম কি বনাম বোলো এনেকুৱা জেগাত আহিলেতো সোনকালে বনা বস্তুবিলাক লাগেতো তো সেইকাৰণে মানে মই ভাবিছিলোঁ কি মেগি মেগি দুই মিনিটত বনাই কিন্তু মানে বস্তুটো কি হ'ল মেগিটো আগতে ভিডিঅ' দিয়া আছে তো একেটা বস্তুকে দি থাকিলে বেয়া লাগে না মানে সেইকাৰণে মই আৰু এটা বস্তু আনিছোঁ দুই মিনিট নহয় কিন্তু তিনি মিনিটত বনি যায় বুলি কৈছে তো টুডে আই এম কুকিং পপকর্ন বাটাৰ পপকর্ন সো আই এম কুকিং বাটাৰ পপকর্ন তো কি কি বস্তু লাগিব তাৰমানে আমাক হোৱাট আৰ ইউ থিংকিং টু বি বস্তু সো আমাক লাগিব মেইনকে দিছ ইজ এ পাবজি টাৱা পাবজি টাৱা হেজাত অকে তো তাৰপিছত লাগিব এখন দা কাৰণ কেলৈ আমি জংঘলত আহিছোঁ জংঘলত আমি গেছ নেপাওঁ তো সেইকাৰণে খৰি কাটিব লাগিব সেইকাৰণে দা এখন লাগিব লগত তো এইবিলাকে বস্তু হাথিয়াৰ তাৰপিছত লাগিব আমাক মেইনকে পপকর্ন দুটা পপকর্ন দুপাই লৈছোঁ আৰু এইফালে চলাই ইয়াত মানে অকণমান কাম ফেয়াৰটো অকণমান দিগদাৰ হয় সেইকাৰণে লাইটাৰ এটা আনিছোঁ তো লাইটাৰ জ্বলাম তো চাই থাকা আৰু এইফালে ঐ চৌকা খান খানিব পাৰিবি নে পাৰিম অকে খান খানি থাকক ঐ তই খানি থাক হবনে মই অকমান ডাইলগ মাৰি লওঁ ঠিক আছে মোৰ ডাইলগ কেতিয়াও নেওঁ এনি প্ৰব্লেম সো থেংক ইউ দিছ ইজ মাই প্লেচ তো গাইজ বহুত ঘামিছোঁ মানে বহুত ঘামিছোঁ বহুত কষ্ট কৰিছোঁ আমাৰ এইফালে বেলেগ গৰম পৰিছে নহয় জাষ্ট আজি মানে অকণমান সময়ৰ কাৰণে এই এতিয়া মানে বতৰটো অলপমান ডাৱৰীয়া কৰিছে মানে সেইকাৰণে তথাপিও গমটো আছে মানে তো সেইকাৰণে মানে ভাবিলোঁ কি ভিডিঅ'কে বনাই লওঁগৈ অকণমান ডাৱৰীয়া কৰিছে যেতিয়া ন একদম গৰমত নোৱাৰি নহয় বনাবলৈ জাতকে বেয়া পাওঁ মই ইমান গৰমত ওলাই মেলি ভিডিঅ' বনাবলৈ বিৰাট কষ্ট পাওঁ বুলি ক'লে সেইটোৱে আৰু বেলেগ কষ্ট লাগে যিটোহে গৰম মই যে নোৱাংগ জাতকে নোৱাং বিদ্যা নোৱাংগ মই ইমান গৰমত ওলাই ভিডিঅ' বনাব নোৱাং মই সেইকাৰণে মানে বহুত দিন গেপ পৰি গৈছে বেয়া চেয়া নাপাব আৰু দেই নিজৰ ল'ৰা বুলি ক্ষমা কৰিব আহি আৰু ল'ৰাহে তো বোলা আমাৰ যি ৰেচিপি আমি আজি বনাওঁ নহ'লে বেছি দেৰি হৈ গৈছে হয়নে নহয় ইমানখিনি সি গাত খান্দি মানুহ পলাই দিলে তো সেইকাৰণে মই বনাব লাগিব এতিয়া চৌখাটো মই খানো আৰু এনেও মই খালোঁহেতেন বাৰু অকলে অকলে যে ইমান যে কষ্ট কৰিছোঁ হে লাগ এটা মাৰি দিব আৰু দেই মই আপোনালোকক দেখাই আছোঁ কেনেকৈ কেনেকৈ বনাওঁ কেনেকৈ কেনেকৈ হেৰি কৰিব লাগে সেইবিলাক মানে শিকি ল'ব পাৰিব আৰু শিকাবলৈ দুই মিনিট তিনি মিনিটত যদি আৰু বস্তুবিলাক শিকি নলয় আৰু হয়নে হয় আজি হয় বেছি দেৰি নকওঁ বেছিকৈ কথাও নকওঁ কেলৈ মানে এতিয়া যদি বেছিকৈ কথা কৈ থাকোঁ আন্ধাই হ'ব আৰু কি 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 চাউণ্ড এটা শুনিছেনে দেখিছে কি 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 কিটো বস্তুটো শুনিছেনে সেয়া গধূলি হ'ল বুলি কৈছোঁ তো মই এনেই নকওঁ নহয় আৰু অকণমান দেৰি হ'লেতো এতিয়া ইয়াত পানী পানী হৈ আছে আপুনি দেখিছেই পথাৰত পূৰা পানী পানী হৈ আছে তো ইয়াতো মানে পূৰা আৰু অকণমান দেৰি পিছত পককং পককং কৰিব এতিয়া এই মানে আমাৰ ফালে কং তাৰমানে কোকাং কোকাংখিনি এতিয়া পকক পকক পূৰা মাৰিব তাৰমানে তো সেইকাৰণে তাৰ আগতে আমি এইবিলাক কামবিলাক নিপটাই ল'ব লাগিব না হয় নহয় দাদা তো হেৰি নহয় চুমাদা ৰিং নেকি
Sumara ding ngeri lah isi kamu. Udah tapi ya, kok sumara angkang kan hayal sakam. Udah jam mora tuh jahundu. Ha, tapi ya mau udah sih. Kul. Tem. Kau sungguh mata kau mau jawab. Kau pada last pa boleh bu, mana? Kau last pa mau bu, ya udah. Kau sumara ding kira hayal. Iya sa. Hibur. Dilih nih. Kenapa ya? Upaya biasa nih bapak deh. Malam boleh lo buat. Do itu bahasa sung, mal tu bahasa na, bahibo. Tuh ya bos tu dua kami yang koman. Utah di boleh bu? Bau, kok ke di boleh bu? Lama ini dua hal ready ya gul. Eh bos tu mana yang nak kami? Tholom. Eh bos tu kami yang nak tholosung. Zat eh bos tu. Bahawalah easy hari mana. Ini aku kau melihat mana ama hati aku nampai. Pak pak kegasan. Lep pak pak kau sih. Lep usah usah usah. Kalau mana pak pak kau ya sih, kintu apa deh? Tidak aku teh hidup papa. Soalnya. Koi. Oh. Pahori aku sih nanti koi juga tiba lagi media. Tebal. Ebal bal. Kok tunggu sesnya? Ya, thoi lu tak sunte. Stomir dia. Patim, aman. Ho jeng jabo khin lobo le ha joli bara mane. Ida soberi. Tawa soberi. To akoi ami okoman okoman ho sili sili koilisun. Khoi khin jolat hobira boi to otailisun. Apare jolai lang. Amigo sunde. Zui joli gol. To guys, kehi tu pati di hobe bahut dhondoma zui joli gol. To ama kehi tu gorom golong. Yamajin dhe da hekhala hekor ghon. Muti bi hobo e noka. Mote muta nai ko. Rastar buto to e. Nam tunde. Ine nokobi. Muturi, eh muturi. Mutura, eh mutura. Muturi? Mutura. Eh file amak kya hi hoye ase gorom aw eh file popcorn kita bonung bonung ke ready hoye ase. Oi thubuli. Ya rangol dis. Hey. Gomol. Hey. Kiba ganta ka? Ki ganta? Romantic ganta ka? Eh? Mau jani apa pak huki hoi suze? Ya, mau ki English nih dalam mood kota English nih soalnya awal ini asal motor romantic loh kayak buji pai sungai. Hi, hello, please, sorry. Please, sorry. I like you. I love you. Ebelak sob buji pao. Kintu ini kira ya hayat kota mana mood kota lawan kom. Pai deh. Eh? Tadi aku nukol di romantic buli kongres buji nih palung muli. Eh? Mau jani apa pak bahu huki. Bahut huki hoi suze. Mood kota episode nih soalnya asal. Tapi utiai suze bapak. Apa itu? তুমি উঠি আহিছা ঠিক আছে তুমি আৰু পাৰিবা কিন্তু ডাঙৰ পাৰিবা এতিয়া লাগে তো মন হাতত দিব পাৰিম না এতিয়া লাগে বৰ্তমান লগে এত কৰ অকমান এখাব পত ইংলিছ জানা হৈ আছো মোৰ গম পাঙে তো এইটো বস্তু এপেকেট আমি ফালি দিলোঁ ফালি মেলি এতিয়া এখনি এই দি দিওঁ হেই তো গাইস আমাৰ পপকৰ্ন বনি আছে এফালে তো পপকর্ন বনি থাকক আমি তার কথা ডায়লগে দুটামান মাও নে কি কয় রাইস ফুল হলে ফুলিব মন হলে উড়িব হু আমার পপকর্ন উড়ি আছে পপকর্ন উড়ি উড়ি আইছে গাইস মজা লাগছে আমার পপকর্ন ওই ইয়া উড়ি উড়ি যায় উড়ি উড়ি যায় আমার পপকর্ন উড়ি উড়ি যায় কি বাই খেলে ঢাকি রেখছো তো এই হাতখন দি থাকছো তো ওসব ঢাকি দে পাঁচ দিন কিছু নেবা খাইছাম আমার টি উই উই জ্বলি গেছে
Woo! You're. Amar popcorn bunny girl. Oh, the pura dia sana budil. Pokin na khai tho. Guys, amar popcorn bunny girl ready. Ab pura dia sada boy boy he mati la khani. See? Tha. Bhati se jani. Mari pokin. Eh? Tak kita ni mau buka. Ke? Yore. Tuh dukho kotha ase na he kunai tu kunu eile ni guys bahut mehnat ko ami eta mistake koilu jitu ni ki ami dhakna nanilu mobile pispale gote ekhon da telu poilu ge dhakna nani bahut dang eta bhul koilu to apnal ge eru nokoibo ya patha dingol okol bapar hai ase chano Bonam lagi nak korai? Mau bonas lagi nak, na tuan mau mati ani mati ani ani sili. Tuk nu mau kamera hegul ani silung tuan kita bonang guli guli jatuh ni je. Ama popcorn boni ready hegul? Eru sabar deh. Eru sa one side black. So mana kunu ba kobo payah je dia. Ami ki popcorn mana ya jola jola. Kini ami bostu tu jolua bonuan aye mana. Ami jola jola bonuan aye mana. Ami bostu tu ki goisu. One side black and one side yellow. Popcorn mana? Black yellow popcorn. Black yellow. So apunal ka jodi banabo bisoyise black yellow popcorn. Mur ei recipe tu pa dibo paibo. To dhonnobad. Kana bolise khai. Moja. Black popcorn, black yellow popcorn koi re bihoy. Black yellow popcorn nice. Nice. To please like and subscribe my YouTube channel and Facebook page. Facebook page follow. Follow. Ki follow na hai follow. Follow. Follow na hai follow. Follow. Follow na hai follow. Follow. Dekho. Follow. Please. Please. My page is. My page. Please. Please. Popiam and Facebook page follow. Please Popiam and. Hello, no. Please, Popia man, please follow. Please, Popia man, please follow. please, do that logo so. Please, eta. Please, Popia man, please follow. Please, Popia man. You're. Ini nih dano. Aku nih heiko. Subscribe Popia man YouTube channel dulu. Subscribe. Subscribe no hai. Subscribe. Subscribe. Kok kau bagi ini? Hah? Biar popcorn tak kayo. Make. Aja kok. Kok please subscribe. Please subscribe. Nah, kalau please subscribe Popemen YouTube channel. Please subscribe Popemen YouTube channel. Thank you. Thank you. Baik juga. Hah, dengan dua kata black popcorn. Thank you.